hizo su trabajo sin prestar atención. Chocó contra el vagón con todas sus fuerzas y la compuerta se abrió. Pero Thomas no se dio cuenta. Se le había ocurrido una idea. Partió resoplando hacia el risco County. El camino era aún más empinado de lo que recordaba. ¡Puedo hacerlo! ¡Puedo hacerlo! ¡Hasta la cima! ¡Hasta la cima! Resollaba. Y comenzaron los problemas. Sus pistones saltaban, los ejes comenzaron a chirriar y la caldera vibraba y resollaba. En el vagón de pasajeros, la canasta del picnic se abrió y el gerente de vías estrechas y la señora Percival se estremecían y sacudían. Sir Handel se detuvo con una brusca vibración. Was trouble. Duncan's wheels rattled over the wobbly track. He applied his brakes, but it was too late. The flatbed bumped into the air. The bell tumbled off the flatbed and rolled down the hill. Clang, clang, boing, went the bell as it fell and fell. Oh, no, cried Duncan. I've lost the bell. Entonces llegaron los problemas. Thomas se confundió de vía. Intentó frenar con fuerza. ¡Rayos y cenizas! Gritó Thomas y escuchó cómo el vagón golpeó contra las barreras. Y cómo cayó al canal. ¡Oh, no! ¡El árbol del revisor Gordinflón! Gritó. Lo vi. ¿Y entonces? Comenzaron los problemas. Reneas corrió tan velozmente que se descarriló. ¡Oh, no! Gritó Scanlon. Freddy y los... Edward se acercaba a una señal. Estaba pensando en Rocky e iba muy rápido. De pronto, la señal cambió a rojo. Edward frenó con un chillido, pero los lados de los furgones de carga se abrieron. Las tuberías de acero cayeron sobre las vías. ¡Santos carbones! Resopló Edward. Vieron a Gordon. Iba muy rápido. Y comenzaron los problemas. Gordon chocó contra las tuberías y se oyó un chirrido estremecedor. Gordon se descarriló. Era una catástrofe. Y entonces comenzaron los problemas. Los vagones de carga eran muy pesados. Una vez que Henry comenzó a jalarlos, no logró detenerlos. ¡Socorro! Gritó Henry. Then, some pipes dropped from the crane and landed with a clang. Scarlowe jumped. His freight cars hit the buffers and bright white flour flew everywhere. Fancy jumping at a silly old crane, snorted James. Calling. But Reneas didn't hear. So Scarlowe steamed forward as fast as he could. The log hit Scarlowe with a great big boof. Scarlowe was dented, and the bull roared.
But luckily, no one was hurt. ¡Funcionó! Se rió James. ¡Soy el primero! De pronto la señal se puso en rojo. James frenó y se detuvo con un chirrido. Pero Edward no pudo detenerse a tiempo. Perdón, resopló Edward. No tuve tiempo de detenerme. No te preocupes, gruñó James. Fue mi culpa por entrar a toda velocidad. The coupling came loose, and Scarlowe rolled backwards. Help! Cried Scarlowe, but it was too late. Scarlowe's flatbed biffed into the sidings and came off the track. Oh!